Tu padre te dejó atrás. No te preocupes, en mi cama encontrarás amor todas las noches, dijo él, con una sonrisa que parecía esconder secretos que solo yo podía imaginar. Aquellas palabras resonaron en mi cabeza mientras la brisa nocturna movía las cortinas de mi habitación. Nunca había sentido algo tan intenso, tan peligroso y, al mismo tiempo, tan inevitable. Él se acercó despacio, como si cada paso fuera calculado para encender una chispa que yo no sabía que necesitaba. Sus ojos, de un azul profundo, me miraban con una mezcla de travesura y ternura que me dejaba sin aire. Tenía apenas 17 años, pero parecía cargar con una madurez que nadie más entendía. Yo, con 15, sentía que mi corazón ya no pertenecía solo a mí. No tienes que decir nada, susurró mientras mi mano rozaba la suya accidentalmente. Solo deja que te cuide. Nunca había estado tan confundida. Su cercanía era abrumadora y, sin embargo, reconfortante. Cada noche desde aquel momento, él se sentaba a mi lado, contándome historias que mezclaban la fantasía con lo prohibido, como si nuestro vínculo estuviera tejido en otra dimensión donde nadie podía juzgarnos. Sus dedos rozaban los míos con una suavidad que me hacía temblar, y su voz, tan baja y dulce, parecía prometer un universo entero de secretos solo para nosotros. Una noche, mientras la luna iluminaba la habitación, me tomó la cara entre sus manos y sus labios se acercaron a los míos sin prisa, explorando con delicadeza lo que hasta entonces solo había sido un pensamiento. Fue un beso que me hizo sentir viva, que me enseñó que incluso en el abandono se podía encontrar un refugio. Su cercanía era un hogar que nunca había tenido, y mi corazón, aunque joven, aprendió rápido a latir a su ritmo. Los días se volvieron semanas, y cada encuentro clandestino entre risas y susurros se transformaba en un ritual que ninguno de los dos podía romper. Cada mirada, cada roce, parecía contener promesas que ni siquiera sabíamos cómo nombrar. Y yo, que siempre había sentido que la vida me había dejado atrás, ahora comprendía que quizá lo más hermoso era perderse en alguien que sabía exactamente cómo encontrarte. Cada día, después de las clases, mi corazón se aceleraba con solo pensar en verlo. Caminaba por los pasillos con la sensación de que todos los demás desaparecían, y que solo existíamos él y yo en un mundo paralelo donde los relojes no tenían sentido. Me contaba secretos sobre su infancia, sobre sueños que nunca había compartido con nadie, y yo le hablaba de mi miedo a la soledad, de cómo a veces sentía que el mundo giraba demasiado rápido para mí. Y él me escuchaba, siempre escuchaba, como si mis palabras fueran tesoros que guardaba en un lugar secreto dentro de su corazón. Una tarde de verano, el sol se filtraba por la ventana de su habitación, y el aire olía a hierba recién cortada y a mar lejano. Nos recostamos en la alfombra, con los cuerpos pegados y los dedos entrelazados, y él me miró con esa intensidad que me hacía sentir que cada pensamiento, cada emoción mía, era visible para él. Nunca he sentido algo así, me dijo, susurrando cerca de mi oído. Contigo todo parece diferente, incluso el miedo se vuelve bonito. No podía apartar la mirada de sus ojos, que reflejaban un mundo que yo quería explorar sin miedo, sin reservas. Lo único que existía era él y yo, y la sensación de que podíamos desafiarlo todo, incluso el tiempo. Su mano viajó por mi mejilla, bajando hasta mi cuello, y sentí un escalofrío que me recorrió desde la punta de los dedos hasta el pecho. Era un contacto delicado, pero cargado de una intensidad que me desarmaba por completo. Cada noche que pasábamos juntos se volvía un descubrimiento. Él me enseñaba a reír de cosas pequeñas, a ver la belleza en detalles que antes había ignorado, el roce de la luz en los cristales de la ventana, el aroma del café recién hecho, la suavidad de una manta de lana. Pero también me enseñaba lo que era sentir deseo sin culpa, una emoción que hasta entonces me parecía prohibida y peligrosa. Su cercanía despertaba algo en mí que yo no sabía cómo nombrar, algo que era dulce y salvaje al mismo tiempo. Una madrugada, mientras la lluvia golpeaba el techo y el mundo parecía dormido, me tomó entre sus brazos y me susurró historias inventadas sobre lugares donde los corazones rotos podían sanar y los sueños olvidados podían volver a brillar. Su aliento caliente en mi cuello y la suavidad de su abrazo me hicieron sentir segura, como si nada malo pudiera alcanzarme mientras él estuviera allí. Cerré los ojos y me dejé llevar, sintiendo que cada latido mío se sincronizaba con el suyo. Los días pasaban y nuestra relación se volvía más intensa, más imposible de ignorar. Caminábamos por la ciudad al caer la tarde, tomados de la mano, y la gente que nos veía solo veía a dos adolescentes normales, pero nosotros sabíamos que había algo más. Cada roce de sus dedos, cada caricia que parecía casual, estaba cargada de un lenguaje secreto que solo nosotros entendíamos. Nos reíamos de la manera en que solo los que aman pueden reír, con una complicidad que desafiaba todo lo que conocíamos sobre la realidad. Hubo un día en que nos escapamos al viejo puente abandonado a las afueras del pueblo. La madera crujía bajo nuestros pies y el río reflejaba la luz del atardecer como un espejo que duplicaba nuestra imagen. Él me abrazó por detrás,
apoyando su cabeza en mi hombro, y sentí que el mundo se detenía por un instante. Su aliento cálido y su presencia eran suficientes para borrar todos mis miedos, todas las inseguridades que me habían acompañado desde la infancia. «Prométeme que siempre estarás conmigo», me dijo, con un tono que mezclaba ruego y certeza. «No importa lo que pase, quiero que mires al mundo conmigo, que lo veas de la manera en que yo lo veo cuando estoy contigo». Sus palabras hicieron que mis ojos se llenaran de lágrimas, pero no de tristeza. Eran lágrimas de emoción, de un amor que era joven y frágil, pero que se sentía eterno. Lo abracé con fuerza, como si pudiera fundirnos en un solo ser, y él respondió apretándome aún más, sus dedos recorriendo mi espalda con una suavidad que me hacía temblar. Con el paso del tiempo, descubrimos rincones secretos donde nadie podía encontrarnos. Una pequeña cabaña abandonada en el bosque se volvió nuestro refugio, un lugar donde podíamos ser nosotros mismos sin máscaras ni preocupaciones. Allí nos contábamos nuestros sueños más locos, nuestras fantasías y miedos, y cada palabra nos acercaba más, creando un lazo que parecía indestructible. Cada beso, cada caricia, cada risa compartida fortalecía un amor que era intenso y delicado a la vez, como una flor que crece en medio de la tormenta. Una noche, mientras las estrellas iluminaban el cielo como diamantes dispersos, él me tomó de la mano y me llevó al borde del río que corría cerca de nuestra cabaña. La brisa hacía bailar mi cabello y mi corazón latía con fuerza, temeroso de romper la magia de aquel momento. «Mira», dijo señalando el cielo. «Cada estrella es un secreto que quiero compartir contigo. Cada vez que mires al cielo, quiero que pienses en mí». Sentí que sus palabras eran más que palabras, eran promesas, juramentos invisibles que sellaban un amor que ninguno de los dos quería que terminara. Me acerqué a él, apoyando mi cabeza en su hombro, y él rodeó mi cintura con sus brazos, apretándome suavemente, con la calma de quien sabe que ha encontrado su hogar. En los días siguientes, nuestra relación se volvió un juego de miradas y caricias secretas. Caminábamos por la escuela como si nada, pero nuestros ojos buscaban siempre la presencia del otro, y cada roce accidental de nuestras manos era un recordatorio de lo que compartíamos. Cada noche terminaba con susurros y risas, con la certeza de que nuestro amor era único, aunque prohibido, aunque incomprensible para quienes nos rodeaban. Una tarde, mientras nos refugiábamos de la lluvia bajo un pequeño toldo, él me miró con esa intensidad que me desarmaba y me tomó la cara entre sus manos. Sus labios se acercaron a los míos con una suavidad que me hizo temblar y, al primer contacto, sentí que el mundo entero desaparecía. Solo existíamos nosotros, y en ese instante entendí que ningún abandono, ninguna pérdida, podría separarnos. Su amor se había vuelto mi refugio, su abrazo mi salvación, y su mirada el mapa de un futuro que solo nosotros podíamos construir. Cada día con él era un descubrimiento, un aprendizaje sobre el amor, la pasión y la complicidad. Cada noche, en su habitación o en nuestro escondite secreto, nos dejábamos llevar por los sentimientos que crecían entre nosotros, por la necesidad de estar cerca, de tocar, de susurrar. Y aunque éramos jóvenes, cada emoción se sentía intensa, real y eterna. Los días siguientes estuvieron llenos de una mezcla de nervios y emoción constante. Cada mensaje que llegaba de él me hacía sonreír sin razón, y cada instante sin verlo me parecía una eternidad. Caminábamos juntos por el pueblo, y aunque los demás adolescentes charlaban sobre trivialidades, nosotros solo necesitábamos mirarnos para entenderlo todo. Era un lenguaje silencioso, hecho de gestos, suspiros y sonrisas cómplices que nadie más podía descifrar. Una tarde decidimos explorar un viejo parque abandonado, un lugar donde la hierba había crecido demasiado y los columpios crujían con el viento. Subimos a uno de ellos y nos balanceamos despacio, apenas tocando el suelo con los pies, sintiendo como la libertad y el vértigo se mezclaban con la emoción de estar juntos. Él me miraba con esa intensidad que me dejaba sin palabras, y yo solo podía sonreír, consciente de que cada segundo a su lado era un tesoro que no quería perder. «¿Sabes?», dijo, mientras el columpio se balanceaba lentamente. «A veces siento que el mundo nos observa, como si supiera que esto no debería pasar, y aún así no me importa». Su honestidad me hizo estremecerme. Nunca antes había sentido que alguien compartiera su vulnerabilidad conmigo de esa manera. Sentí que cada palabra, cada gesto suyo, estaba diseñado para calar en lo más profundo de mi corazón. Lo abracé por detrás en el columpio, apoyando mi cabeza en su espalda, y él rodeó mis hombros con un brazo, sosteniéndome con fuerza. El mundo entero parecía desvanecerse, y solo existíamos nosotros, flotando entre la realidad y un sueño que nos pertenecía únicamente. Cuando caía la noche, nos escapábamos a nuestro escondite secreto, la cabaña en el bosque, y allí nos sentábamos frente a la chimenea, hablando de cualquier cosa y de todo a la vez. Sus ojos reflejaban la luz del fuego, y yo sentía que podía perderme en ellos para siempre. A veces me contaba cómo había sido crecer sin alguien que lo cuidara,
y yo le contaba de mi padre y de cómo la soledad había moldeado mi vida. En esos momentos, nuestras historias se entrelazaban, y sentía que cada dolor compartido nos hacía más fuertes y más cercanos. Una noche lluviosa, mientras las gotas golpeaban el techo de la cabaña, él me tomó la mano y me llevó a la pequeña ventana que daba al bosque. La lluvia caía como un velo plateado, y el aroma de la tierra mojada llenaba la habitación. Me abrazó por detrás, apoyando su cabeza en mi hombro, y susurró: «Quiero que cada tormenta que veas me recuerde a ti, quiero que cada rayo y cada gota de lluvia lleven mi amor hasta ti, aunque estemos separados». Sentí un nudo en la garganta, una mezcla de emoción y deseo que me hacía temblar. Me di la vuelta y lo miré a los ojos, y él se inclinó lentamente, rozando mis labios con los suyos en un beso que fue a la vez tierno y apasionado. Cada segundo de ese beso era un descubrimiento, una promesa silenciosa de que nuestro amor podía superar cualquier obstáculo. Los días se volvieron semanas, y nuestra relación adquirió una rutina secreta que nos mantenía unidos. Nos encontrábamos en rincones escondidos del pueblo, en calles vacías al caer la tarde, en la biblioteca donde podíamos rozarnos accidentalmente entre libros polvorientos. Cada encuentro era una danza delicada entre la necesidad y la cautela, un juego de miradas y caricias que nadie más podía entender. Él me enseñaba a disfrutar de los pequeños placeres de la vida, como caminar descalzos por la hierba mojada, observar el amanecer desde la colina más alta del pueblo o perderse entre los aromas de las flores silvestres. Cada experiencia compartida se volvía mágica, y yo sentía que nuestro vínculo se profundizaba con cada momento. A veces, mientras él me abrazaba, pensaba que la vida no podía ser tan perfecta, que el mundo debía estar conspirando contra nosotros para probar cuánto podíamos soportar. Una tarde decidimos explorar un antiguo teatro abandonado. Las butacas polvorientas y el escenario desvencijado tenían un encanto especial, como si cada rincón guardara secretos de amores pasados. Subimos al escenario y nos miramos bajo la luz que entraba por los ventanales rotos. Él extendió la mano, y yo la tomé sin dudar. Bailamos despacio, con los pies descalzos sobre la madera gastada, y cada giro y cada risa nos acercaba más, como si el mundo entero hubiera desaparecido a nuestro alrededor. «Siempre quise bailar así», dijo, apoyando su frente en la mía. Como si nadie nos estuviera mirando, como si el tiempo no existiera. Lo abracé con fuerza, y sus brazos rodearon mi cintura, sosteniéndome con firmeza. Cada latido de su corazón se sentía como una melodía que podía escuchar solo yo, un ritmo que marcaba el compás de nuestro amor. Y mientras bailábamos, supe que ninguna tristeza, ninguna ausencia, podría separarnos. Cada beso, cada roce, cada palabra susurrada sellaba un pacto invisible que solo nosotros entendíamos. Las noches en la cabaña se volvieron cada vez más largas. A veces nos quedábamos despiertos hasta el amanecer, hablando de sueños imposibles y futuros que solo existían en nuestra imaginación. Él me contaba de lugares que quería conocer, de aventuras que quería vivir, y yo le hablaba de mis deseos más íntimos, de mi miedo a perderlo y de cómo cada momento a su lado era un regalo. «No quiero que esto termine nunca», me dijo una madrugada, mientras la luna iluminaba su rostro. «Quiero que cada día contigo sea un descubrimiento, una aventura, un secreto que solo compartimos nosotros». Lo miré, sintiendo que mis ojos brillaban con lágrimas contenidas. Nunca había sentido algo tan intenso, tan urgente y necesario. Lo abracé con fuerza, y él me rodeó con sus brazos, apoyando la cabeza en mi hombro. En ese abrazo sentí que nuestro amor era más fuerte que cualquier miedo, más profundo que cualquier ausencia, y más infinito que el tiempo mismo. Cada caricia, cada susurro y cada beso se volvía un ritual que nos conectaba más allá de las palabras. Él me enseñaba a explorar la ternura y la pasión al mismo tiempo, a sentir deseo y cuidado en la misma medida. Cada roce de sus manos, cada mirada que sostenía, me hacía comprender que lo que compartíamos no era solo amor adolescente, sino una conexión que trascendía la edad y la razón. Incluso cuando estábamos separados durante el día, sentía su presencia en cada rincón, en los susurros del viento, en los rayos de sol que atravesaban la ventana, en el aroma del café que preparaba en casa. Era como si su amor me envolviera constantemente, recordándome que, aunque el mundo fuera incierto, nosotros éramos un refugio el uno para el otro. Un día, mientras caminábamos por el bosque cerca de la cabaña, encontramos un árbol enorme y antiguo, con ramas que se extendían como brazos protectores. Subimos a él y nos sentamos en una de las ramas más altas, mirando el valle iluminado por la luz dorada del atardecer. Sus piernas rozaban las mías, y yo sentía que cada contacto era un recordatorio de que nuestro amor era real, tangible y profundo. «Prométeme que nunca dejaremos que nadie nos separe», me dijo, con la voz cargada de emoción. «No importa lo que pase, quiero que siempre volvamos aquí, a nosotros, a esto que es solo nuestro». Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía al mismo ritmo que el mío.
Y mientras el sol se escondía detrás de las montañas, comprendí que nuestro amor, aunque joven e incierto, era capaz de desafiar cualquier sombra, cualquier miedo, cualquier distancia. Cada beso, cada abrazo, cada mirada compartida sellaba un pacto silencioso que nos pertenecía solo a nosotros. Las noches en la cabaña se volvieron cada vez más mágicas y peligrosamente irresistibles. Cada roce, cada susurro, cada risa compartida tenía un peso que nos hacía sentir que el mundo entero podía derrumbarse y aún así nada importaría mientras estuviéramos juntos. Una madrugada, cuando la luna estaba alta y bañaba la habitación con su luz plateada, él me tomó entre sus brazos mientras yo apoyaba la cabeza en su pecho, escuchando los latidos de su corazón como un tambor que marcaba el ritmo de nuestro amor. A veces siento que no puedo respirar si no está cerca, me confesó, con los ojos cerrados, apoyando su frente contra la mía. ¿Sabes? Nunca pensé que alguien pudiera significar tanto en tan poco tiempo. Sus palabras me hicieron temblar. Sentía que estaba atrapada en un huracán de emociones, donde cada sensación era más intensa que la anterior. Lo abracé con fuerza, como intentando fundirnos en un solo ser, y él me sostuvo con la misma intensidad, con un cuidado que me hacía sentir que no podía perderlo jamás. La distancia entre nosotros desaparecía en cada abrazo, en cada roce de nuestras manos, en cada suspiro compartido. Al día siguiente, mientras caminábamos por un sendero secreto que conocíamos solo nosotros, la luz del sol iluminaba su cabello y hacía que sus ojos brillaran de una manera que me dejaba sin palabras. Nos detuvimos frente a un riachuelo, y él se agachó, tomando agua con sus manos y ofreciéndomela como si fuéramos los únicos habitantes de aquel mundo escondido. Reímos juntos al sentir el frío del agua, y sus dedos rozaron los míos accidentalmente, provocando una chispa eléctrica que me recorrió todo el cuerpo. Nunca me había sentido tan viva, le susurré, y él me miró con esa intensidad que siempre me dejaba sin aliento. Contigo todo parece posible. Él sonrió, pero había una seriedad en su mirada que me hizo estremecerme. Sus manos buscaron las mías, entrelazándolas, y me atrajo suavemente hacia él. Sus labios rozaron los míos con delicadeza, y sentí que cada beso era una declaración silenciosa de que nuestro amor no tenía límites, que podíamos existir únicamente el uno para el otro. Las semanas pasaban y nuestra complicidad se volvía más profunda. A veces nos sentábamos en la colina más alta del pueblo, viendo cómo el sol se escondía detrás de las montañas, y él me contaba historias de lugares que quería conocer, aventuras que quería vivir y sueños que solo podía compartir conmigo. Me hablaba de lo que sentía por mí con una honestidad que me conmovía hasta los huesos, y yo le respondía con la misma sinceridad, dejándole entrar en los rincones más secretos de mi corazón. Una tarde, después de un día de lluvia, nos refugiamos en la cabaña y él encendió la chimenea. La luz anaranjada iluminaba su rostro y hacía que sus ojos parecieran todavía más profundos. Nos sentamos juntos en el suelo, con los cuerpos pegados, y él comenzó a acariciar mi cabello, bajando lentamente hasta mis hombros y luego recorriendo mi espalda con una suavidad que me hacía estremecer. ¿Sabes? Dijo, con la voz apenas un susurro. Cada vez que estoy contigo, siento que todo lo demás desaparece. No hay miedo, no hay dolor, solo nosotros. Lo miré a los ojos y sentí que mi corazón se rompía y se reparaba al mismo tiempo. Lo abracé con fuerza, y él me rodeó con sus brazos, sosteniéndome con una firmeza que me hacía sentir segura, como si nada malo pudiera alcanzarnos. Su cercanía era un refugio, su voz una melodía, y cada beso un recordatorio de que lo nuestro era real, intenso y eterno, aunque el mundo dijera lo contrario. Con el paso de los días, descubrimos nuevas maneras de estar juntos. Caminábamos por calles vacías al caer la tarde, robando momentos que eran solo nuestros, compartiendo miradas y caricias que nadie más podía ver. Cada roce accidental de nuestras manos, cada suspiro compartido, se volvía un ritual secreto que fortalecía nuestro amor. A veces, nos tumbábamos en la hierba húmeda del bosque, mirando las nubes pasar y dejando que nuestras manos se encontraran sin prisa, explorando la cercanía con una curiosidad infinita. Una noche, mientras la tormenta rugía afuera, él me llevó a la cabaña y cerró la puerta con llave. La lluvia golpeaba los ventanales y el viento hacía crujir la madera, pero nosotros solo nos teníamos el uno al otro. Se acercó lentamente, tomando mi rostro entre sus manos y acercando sus labios a los míos con una delicadeza que me hacía temblar. Cada beso era una promesa, un pacto silencioso que decía que, aunque todo fuera incierto, nuestro amor nunca desaparecería. Prométeme que siempre seremos así, susurró entre besos. No importa lo que pase, quiero que esto sea solo nuestro, que nadie pueda tocarlo. Lo abracé con fuerza, sintiendo como sus brazos me sostenían, como su respiración se mezclaba con la mía, como el mundo entero se reducía a nosotros dos. Cada roce, cada susurro,
Cada mirada intensa era un recordatorio de que nuestro amor era más fuerte que cualquier miedo, más profundo que cualquier distancia, y más eterno que cualquier tiempo. Los días continuaron llenos de aventuras y secretos. Encontrábamos rincones escondidos en el pueblo, antiguos tejados desde donde podíamos ver el horizonte, calles desiertas que se volvían nuestro pequeño refugio, y cada momento compartido se transformaba en un recuerdo que quedaría grabado en nuestros corazones. Él me enseñaba a sentir la vida con intensidad, a disfrutar de cada instante como si fuera el último, y yo le enseñaba a confiar, a abrirse y a dejar que alguien lo amara sin condiciones. Una tarde, mientras explorábamos una vieja biblioteca olvidada, nos encontramos con un rincón lleno de libros antiguos. Nos sentamos juntos entre los estantes polvorientos, compartiendo historias y besos robados. Él me tomó de la mano y me llevó a un rincón más íntimo, donde la luz del sol apenas entraba, y me abrazó con fuerza. Cada suspiro suyo se mezclaba con el mío, y sentí que estábamos atrapados en un espacio donde solo existíamos nosotros dos. Nunca pensé que alguien pudiera hacerme sentir así, me dijo, con los ojos llenos de emoción. Contigo todo es más intenso, más real, más hermoso. Lo miré, y sin decir una palabra, lo besé de nuevo. Cada contacto era un recordatorio de lo que sentíamos, de lo que compartíamos, de cómo nuestros corazones habían aprendido a latir al mismo ritmo. Su amor era un refugio, su cercanía un hogar, y cada instante juntos una eternidad que ninguno de los dos quería que terminara. Los días se volvieron semanas y las noches se hicieron más largas, llenas de susurros, risas y caricias que parecían eternas. Cada momento juntos era un descubrimiento, una mezcla de ternura y deseo, de pasión y cuidado. Aprendimos a conocernos de una manera que nadie más podría entender, explorando cada emoción, cada miedo, cada anhelo con una intensidad que nos dejaba sin aliento. Una tarde, mientras caminábamos por un campo lleno de flores silvestres, él se detuvo y me tomó de las manos. La luz del sol iluminaba su rostro y hacía que sus ojos brillaran como nunca antes. «Quiero que sepas algo», dijo, con una seriedad que me hizo contener la respiración. «No importa lo que pase, no importa quién intente separarnos, yo siempre te encontraré». Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía junto al mío, como su respiración se mezclaba con la mía, como cada fibra de mi ser deseaba que nada cambiara jamás. Y mientras el viento movía las flores a nuestro alrededor, comprendí que lo que compartíamos no era solo amor adolescente, sino un vínculo que podía desafiar cualquier obstáculo, cualquier miedo, cualquier ausencia. Esa tarde en el campo de flores se transformó en un recuerdo que ninguno de los dos olvidaría. Caminábamos despacio, con las manos entrelazadas, sintiendo que cada paso nos acercaba más, no solo físicamente, sino también en lo más profundo de nuestro ser. El sol bajaba lentamente, tiñendo el cielo de tonos naranja y rosa, y él se detuvo frente a mí, sosteniendo mi rostro entre sus manos. Su mirada era intensa, llena de algo que no podía nombrar del todo, pero que hacía que mi corazón se acelerara sin control. «No quiero que esto acabe nunca», susurró, su voz temblando ligeramente. «No quiero despertar de este sueño en el que estamos juntos». Me acerqué a él, apoyando mi frente contra la suya, y sentí que el mundo entero desaparecía alrededor nuestro. Cada roce de sus labios, cada caricia de sus manos sobre mi piel, era un recordatorio de que lo nuestro era único, profundo y absoluto. El aire parecía cargado de electricidad, y cada suspiro compartido nos hacía más conscientes de que no había vuelta atrás. Nuestro amor había comenzado como un refugio, un secreto, pero ahora se sentía inevitable, como si todo en el universo hubiera conspirado para que nos encontráramos. Los días continuaban con la misma intensidad. Cada encuentro era una mezcla de emoción y ternura, de deseo y complicidad. A veces nos escapábamos al viejo puente abandonado, donde la madera crujía bajo nuestros pies y el río reflejaba la luz de la luna. Nos sentábamos allí por horas, hablando en susurros, riendo, tocando nuestras manos y explorando cada gesto con la curiosidad de quienes descubren un mundo nuevo juntos. Cada caricia parecía contener promesas que solo nosotros podíamos cumplir, y cada beso robado era una declaración silenciosa de que nuestro amor no conocía límites. Una noche, mientras la lluvia golpeaba con fuerza la cabaña, él me tomó entre sus brazos y nos acurrucamos junto a la chimenea. La luz del fuego iluminaba su rostro y sus ojos brillaban con una intensidad que me hacía perder la noción del tiempo. Sus manos recorrían mi espalda con suavidad, y yo me dejaba llevar por la calidez de su abrazo, sintiendo que todo lo demás desaparecía. «Quiero que sientas esto», dijo, rozando mis labios con los suyos en un beso lento y profundo. «Quiero que recuerdes siempre cómo es estar conmigo, cómo es sentirse amado de esta manera». Cada beso, cada roce, cada suspiro era un descubrimiento. Aprendíamos el uno del otro, explorando emociones y sensaciones que nos hacían sentir vivos como nunca antes. A veces nos mirábamos a los ojos durante largos minutos, sin hablar,
solo comunicándonos con la intensidad de nuestras miradas, con la certeza de que lo que sentíamos era real y duradero. Al día siguiente, mientras paseábamos por la ciudad vacía de turistas y curiosos, nos detuvimos frente a una fuente antigua. Él se agachó y tomó mi mano, sumergiéndola en el agua fría y haciendo que una risa escapara de mis labios. Sus dedos tocaron los míos de forma accidental, y la chispa de ese contacto fue suficiente para que ambos nos sonriéramos con complicidad. Era un gesto sencillo, pero cargado de significado, un recordatorio de que, aunque jóvenes, nuestro amor era intenso, real y poderoso. Con el paso del tiempo, nuestras aventuras se volvieron más audaces. Descubrimos tejados desde donde podíamos ver la ciudad dormida, callejones secretos donde nadie podía encontrarnos, y rincones olvidados del bosque donde podíamos ser nosotros mismos sin miedo a ser juzgados. Cada descubrimiento nos unía más, cada secreto compartido fortalecía el vínculo invisible que nos mantenía unidos. Su cercanía era un refugio, su voz un consuelo, y sus abrazos un hogar que nunca antes había sentido. Una tarde, mientras nos refugiábamos de la lluvia bajo un viejo porche, él se inclinó hacia mí y susurró al oído. «Quiero que siempre recuerdes esto», susurró. «No importa lo que pase mañana, o la semana que viene, o el año que viene, mi corazón siempre estará contigo». Sentí que mi respiración se detenía por un instante. Sus palabras tenían un peso que me hacía temblar, pero también me llenaban de una calidez indescriptible. Lo abracé con fuerza, apoyando mi cabeza en su pecho, y sentí como su corazón latía al mismo ritmo que el mío. Era un sincronismo perfecto, un reflejo de que estábamos hechos el uno para el otro, aunque el mundo no lo entendiera. Las noches en la cabaña se volvieron más largas y cargadas de emoción. A veces nos quedábamos despiertos hasta el amanecer, hablando de sueños imposibles, lugares que queríamos conocer, y futuros que solo existían en nuestra imaginación. Él me enseñaba a confiar, a dejar que alguien me amara sin reservas, y yo le enseñaba a abrir su corazón sin miedo. Cada instante compartido era una mezcla de ternura y pasión, de cuidado y deseo, que nos hacía sentir que nuestro amor podía sobrevivir a cualquier tormenta. Una noche en particular, mientras la luna iluminaba el bosque, nos recostamos juntos sobre la hierba húmeda. Sus brazos rodeaban mi cintura, y yo apoyaba mi cabeza en su pecho, escuchando los latidos de su corazón como si fueran un tambor que marcaba el ritmo de nuestra conexión. Las gotas de lluvia caían suavemente sobre nosotros, creando una melodía que parecía escrita solo para nosotros. A veces pienso que esto es demasiado perfecto, susurré, con la voz temblando. Que no debería existir algo así. Él me besó en la frente y me sonrió, esa sonrisa que podía derretir cualquier miedo. Lo perfecto no siempre es lo que esperas, dijo. A veces lo perfecto es encontrar a alguien que te haga sentir completo, incluso cuando todo lo demás parece roto. Cada palabra suya me hizo estremecerme, y me di cuenta de que lo que sentíamos no era solo amor adolescente, era una conexión que trascendía la edad, la razón y el tiempo. Nuestro vínculo se volvía más profundo con cada abrazo, con cada caricia, con cada momento compartido en secreto, y sentía que no había vuelta atrás. Los días continuaban llenos de pequeños momentos que nos hacían sentir vivos, caminar descalzos por la hierba, escondernos de la lluvia bajo los árboles, robar besos en callejones vacíos, y mirar juntos las estrellas hasta que el sueño nos vencía. Cada gesto, por mínimo que fuera, se volvía un ritual que fortalecía nuestro amor, un lenguaje secreto que solo nosotros entendíamos. Una tarde, mientras explorábamos una vieja fábrica abandonada, subimos a la azotea y nos sentamos allí, observando cómo la ciudad parecía dormida bajo la luz dorada del atardecer. Sus piernas rozaban las mías, y su mano se entrelazó con la mía sin esfuerzo. El viento jugaba con su cabello y con mi vestido, y cada instante era una mezcla de emoción, deseo y ternura que me hacía sentir que flotábamos en un mundo donde solo existíamos nosotros dos. «Prométeme algo», dijo, con una seriedad que me hizo contener la respiración. «Prométeme que nunca dejaremos que nadie destruya esto, que siempre volveremos a nosotros, no importa qué pase». Lo abracé con fuerza, sintiendo que su corazón latía junto al mío, y susurré. «Lo prometo. Siempre». Y mientras el sol se escondía detrás de los edificios, comprendí que nuestro amor era un refugio, un hogar, un secreto que solo nosotros compartíamos. Cada beso, cada abrazo, cada mirada profunda era una declaración silenciosa de que lo nuestro era eterno, aunque el mundo dijera lo contrario. El atardecer en la azotea se convirtió en uno de esos momentos que quedaban grabados en la memoria como si fueran eternos. El aire estaba cargado de un aroma a ciudad mezclado con la brisa fresca del crepúsculo, y él se inclinó hacia mí, apoyando su frente en la mía, con una suavidad que me hizo estremecer. Sus ojos me miraban con una intensidad que no necesitaba palabras para transmitir todo lo que sentía. Yo podía leer su alma solo con esa mirada, y sentí que él podía leer la mía de la misma manera. «Contigo», dijo,
su voz apenas un susurro, siento que puedo ser quien realmente soy. No tengo que fingir nada, ni esconder nada. Contigo todo es completo. Su sinceridad me hizo sentir vulnerable y segura al mismo tiempo. Lo abracé con fuerza, apoyando mi cabeza en su pecho, sintiendo los latidos de su corazón como un tambor que marcaba nuestro ritmo compartido. La ciudad a nuestros pies parecía un mundo distante, irrelevante, porque lo único que existía era él y yo, y la sensación de que nuestra conexión podía desafiar cualquier obstáculo. Los días siguientes fueron una mezcla de rutina secreta y aventura. Nos encontrábamos en parques escondidos, bibliotecas abandonadas, y en cada rincón olvidado del pueblo que nos permitiera sentirnos solos, solo nosotros dos. Cada toque accidental de nuestras manos, cada roce de los hombros, cada mirada cómplice se convertía en un ritual que nos hacía sentir más cerca, más completos. La intensidad de nuestro amor crecía con cada instante compartido, y la sensación de peligro que lo rodeaba solo hacía que nuestro vínculo se volviera más adictivo. Una tarde, mientras explorábamos un antiguo taller de carpintería abandonado, él me tomó entre sus brazos y me llevó a un rincón iluminado por los rayos de sol que se filtraban entre las tablas. Sus manos recorrían mi espalda con una suavidad que me dejaba sin aliento, y sus labios rozaban mi cuello con una delicadeza que encendía mi piel. A veces siento que te estoy conociendo desde siempre, susurró. Cada detalle tuyo me fascina, incluso lo que tú misma ignoras de ti. Lo miré a los ojos y sentí un nudo en la garganta. Sus palabras me llenaban de emoción y deseo a la vez. Me acerqué a él, apoyando mi frente en la suya, y lo besé lentamente, dejando que cada segundo se estirara como si pudiera detener el tiempo. Cada roce de sus labios, cada suspiro compartido, era un recordatorio de que lo nuestro era profundo, real y único. Las noches en la cabaña se volvieron más largas y llenas de intimidad. A veces nos quedábamos despiertos hasta que el sol comenzaba a asomar en el horizonte, compartiendo secretos, sueños imposibles y anhelos que nadie más podría comprender. Él me enseñaba a explorar el amor desde la ternura y la pasión al mismo tiempo, mientras yo le enseñaba a abrir su corazón sin miedo, a confiar sin reservas. Cada abrazo, cada caricia, cada suspiro compartido fortalecía un lazo que parecía indestructible. Una noche lluviosa, mientras nos acurrucábamos junto a la chimenea, sentí que su cercanía era más que física, era un refugio para el alma. Sus dedos recorrían mi cabello y mi espalda con delicadeza, y su respiración se mezclaba con la mía en un ritmo que parecía creado solo para nosotros. No sé qué haría si algún día te perdiera, susurró. Contigo todo tiene sentido, incluso lo que antes parecía vacío. Lo abracé con fuerza, sintiendo que su corazón latía al mismo ritmo que el mío. Cada palabra suya era un recordatorio de que lo nuestro no era un simple amor adolescente, sino una conexión profunda que podía resistir cualquier tormenta, cualquier distancia, cualquier ausencia. Los días se volvieron semanas, y cada encuentro clandestino se convertía en una aventura en sí misma. Caminábamos por senderos olvidados, nos escondíamos en callejones vacíos, y descubríamos tejados y azoteas desde donde podíamos observar la ciudad dormida. Cada momento compartido estaba cargado de emociones que nos hacían sentir vivos, que nos hacían desear estar juntos incluso cuando el mundo nos separaba. Una tarde, mientras explorábamos un viejo cine abandonado, subimos al escenario y nos sentamos entre los asientos polvorientos. La luz del sol se filtraba a través de los ventanales rotos, iluminando su rostro de una manera que me hizo perderme en él. Me tomó de la mano y la sostuvo con fuerza, rozando mis dedos con los suyos mientras nos mirábamos en silencio. No sé cómo explicarlo, dijo, con un hilo de voz. Pero contigo todo se siente como un sueño del que no quiero despertar. Lo abracé con fuerza, apoyando mi cabeza en su pecho, y sentí que cada latido suyo era un recordatorio de que lo nuestro era real, de que nada podía separarnos mientras estuviéramos juntos. Cada instante compartido, cada suspiro, cada beso robado, nos hacía más conscientes de la intensidad de nuestro amor, de lo profundo de nuestra conexión, y de la necesidad de estar juntos siempre. A veces nos escapábamos al bosque cercano, donde los árboles nos rodeaban y nos daban la sensación de estar solos en el mundo. Caminábamos entre la hierba húmeda y las hojas caídas, compartiendo caricias, besos y risas, y cada contacto físico estaba cargado de emoción, ternura y deseo. Sus manos recorrían mi espalda con delicadeza, sus labios encontraban los míos con paciencia, y yo sentía que cada roce fortalecía nuestro vínculo de una manera que no podía describir con palabras. Una tarde, mientras el viento movía las hojas y el sol iluminaba los troncos de los árboles, nos recostamos juntos sobre la hierba. Sus brazos rodeaban mi cintura y yo apoyaba mi cabeza en su pecho, escuchando los latidos de su corazón como un tambor que marcaba el ritmo de nuestra complicidad. El mundo a nuestro alrededor desapareció, y solo existíamos nosotros dos, atrapados en un instante que parecía eterno. A veces pienso que nada más importa, susurré.
Solo nosotros, aquí, ahora. Él me besó suavemente la frente y me sonrió, con esa sonrisa que podía derretir cualquier miedo. Exactamente. Nada más importa cuando estamos juntos. Cada día que pasaba, nuestro amor se volvía más intenso, más real y más necesario. Cada caricia, cada susurro, cada beso robado nos recordaba que lo nuestro no era un juego, sino un vínculo que trascendía la edad, el miedo y el tiempo. Aprendimos a comunicarnos sin palabras, a entendernos con miradas, a sentirnos el uno al otro sin necesidad de explicaciones. Las noches en la cabaña se volvieron más largas y cargadas de emoción. A veces, mientras la lluvia golpeaba el techo, nos tumbábamos juntos en la alfombra, abrazados, hablando en susurros sobre sueños imposibles y futuros que solo existían en nuestra imaginación. Cada momento era un descubrimiento, una mezcla de ternura, pasión y complicidad que nos hacía sentir que éramos invencibles mientras estuviéramos juntos. Una madrugada, mientras la luna iluminaba el bosque, él me llevó a un claro rodeado de árboles y flores silvestres. Nos sentamos juntos en la hierba húmeda, y él tomó mis manos entre las suyas, mirándome con una intensidad que me dejó sin aliento. Prométeme que nunca dejaremos que nada nos separe, dijo, con un hilo de voz cargado de emoción. No importa lo que pase, quiero que esto sea solo nuestro, que nadie pueda tocarlo. Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía junto al mío, y susurré. Lo prometo. Siempre. Y mientras las estrellas comenzaban a brillar en el cielo nocturno, comprendí que nuestro amor era un refugio, un hogar, un secreto que solo nosotros compartíamos. Cada beso, cada abrazo, cada mirada profunda era una declaración silenciosa de que lo nuestro era eterno. Aunque el mundo dijera lo contrario. El cielo nocturno brillaba sobre nosotros mientras nos recostábamos en la hierba del claro, rodeados por la quietud del bosque y el aroma de las flores húmedas. Sus brazos me rodeaban con una firmeza que me hacía sentir segura, y yo apoyaba mi cabeza en su pecho, escuchando los latidos de su corazón mezclarse con los míos, creando un ritmo propio, secreto, que parecía pertenecer solo a nosotros. Nunca había sentido una conexión tan intensa, tan absoluta. Cada roce de sus dedos, cada suspiro compartido, cada risa contenida me recordaba que lo nuestro no era solo amor adolescente, era algo más profundo, más verdadero. A veces, susurró, con la voz apenas audible entre los árboles, siento que todo esto es un milagro. Que encontrarte fue, inevitable, como si el universo hubiera conspirado para que estemos juntos. Lo miré a los ojos y sentí un calor que me recorrió el cuerpo. Sus palabras, llenas de sinceridad y emoción, me hicieron estremecer. Nunca nadie me había hablado con tanta verdad, nunca nadie había hecho que mi corazón latiera tan rápido solo con mirarme. Lo abracé con fuerza, y él me sostuvo con la misma intensidad, como si pudiera protegerme de cualquier cosa, como si sus brazos fueran un refugio del mundo entero. Los días continuaban con su rutina clandestina, pero cada momento tenía un sabor distinto, una intensidad que nos hacía sentir que cada instante era único. Caminábamos por senderos secretos, explorábamos tejados y azoteas, y descubríamos rincones del pueblo que parecían olvidados. Cada toque accidental de nuestras manos, cada caricia robada, cada beso furtivo se convertía en un ritual secreto que nos mantenía unidos. Era un lenguaje solo nuestro, un pacto silencioso que decía, aquí estamos, solo tú y yo, y nada más importa. Una tarde, mientras explorábamos un campo lleno de flores silvestres, nos tumbamos entre la hierba, dejando que el sol acariciara nuestros rostros. Él rodeó mi cintura con un brazo y me atrajo hacia él, apoyando su frente en la mía. Cada respiración compartida, cada mirada, cada sonrisa silenciosa era una promesa de que lo nuestro era eterno, aunque todo a nuestro alrededor intentara demostrarnos lo contrario. Nunca pensé que pudiera sentir algo así, dijo, sus palabras un susurro cálido que recorrió mi piel. Contigo todo es más intenso, más real, más hermoso. Lo abracé con fuerza, sintiendo que su corazón latía al mismo ritmo que el mío. Cada instante juntos era un descubrimiento, una mezcla de ternura y pasión que nos hacía sentir que podíamos desafiar cualquier cosa, cualquier miedo, cualquier distancia. A veces nos mirábamos y no hacía falta hablar, nuestras almas se entendían mejor que nuestras palabras. Esa noche, mientras la luna iluminaba la cabaña, nos recostamos junto a la chimenea, el fuego bailando frente a nosotros y proyectando sombras sobre las paredes. Sus manos recorrían mi espalda y mis hombros con delicadeza, y yo lo abrazaba, sintiendo que cada roce era un recordatorio de lo profundo de nuestro amor. Sus labios rozaban mi cuello, y cada beso me hacía estremecer, me hacía sentir viva de una manera que nunca antes había conocido. A veces me pregunto cómo sería la vida sin ti, susurró, con la voz temblorosa. Y no quiero ni imaginarlo. Lo miré, sintiendo un nudo en la garganta. Su vulnerabilidad me tocaba profundamente, y me hizo comprender que lo nuestro no era solo pasión,
sino un refugio para el alma, un hogar donde podíamos ser completamente nosotros mismos. Lo besé lentamente, sintiendo como su abrazo se hacía más fuerte, como cada latido de su corazón se mezclaba con el mío, y como cada suspiro compartido nos hacía más conscientes de nuestra conexión. Los días siguientes se volvieron una serie de pequeñas aventuras llenas de emoción y ternura. Nos escapábamos al bosque, a los viejos puentes abandonados, a tejados desde donde podíamos ver el horizonte. Cada rincón se transformaba en un escenario para nuestro amor, y cada momento era una mezcla de descubrimiento, deseo y complicidad. Aprendíamos a conocernos más profundamente, a explorar cada emoción, cada miedo, cada deseo compartido, con una intensidad que nos hacía sentir que podíamos vivir para siempre solo con estar juntos. Una tarde, mientras nos refugiábamos bajo un porche durante una lluvia ligera, sus dedos rozaron los míos de manera accidental, y la chispa que se encendió entre nosotros fue suficiente para que ambos nos sonriéramos con complicidad. Cada contacto físico, por mínimo que fuera, estaba cargado de significado, de promesas silenciosas, de un lenguaje secreto que nadie más podía entender. A veces siento que todo lo que necesitamos está aquí, susurré, apoyando mi cabeza en su hombro. Solo nosotros y este momento. Él me abrazó con fuerza, apoyando su frente en mi cabello, y sentí como su respiración se mezclaba con la mía, creando un ritmo perfecto que nos unía más allá de las palabras. Cada beso, cada susurro, cada roce nos hacía conscientes de lo profundo de nuestra conexión, de lo fuerte que era nuestro amor y de lo mucho que necesitábamos estar juntos. Las noches en la cabaña se volvieron más largas y cargadas de intimidad. A veces nos tumbábamos juntos en la alfombra frente al fuego, hablando en susurros de sueños imposibles, de futuros que solo existían en nuestra imaginación, y de lo que significábamos el uno para el otro. Cada instante compartido era un descubrimiento, una mezcla de ternura y pasión que nos hacía sentir vivos, completos, invencibles mientras estuviéramos juntos. Una madrugada, mientras la lluvia golpeaba suavemente los ventanales, nos escapamos al bosque cercano. Caminamos entre los árboles y la hierba húmeda, compartiendo caricias, besos y risas, y cada gesto nos recordaba que lo nuestro era un refugio, un hogar que solo nosotros podíamos habitar. Sus manos recorrían mi espalda con delicadeza, sus labios encontraban los míos con paciencia, y yo sentía que cada contacto fortalecía nuestro vínculo de una manera que no podía describir con palabras. Esa noche, mientras nos recostábamos bajo un cielo lleno de estrellas, él me tomó de la mano y susurró: «Prométeme que nunca dejaremos que nada nos separe». Sus palabras eran un hilo de emoción que me hizo estremecer. No importa lo que pase, quiero que esto sea solo nuestro, que nadie pueda tocarlo. Lo abracé con fuerza, sintiendo que su corazón latía junto al mío, y susurré: «Lo prometo. Siempre». Mientras las estrellas brillaban sobre nosotros, comprendí que nuestro amor era un refugio, un secreto, un vínculo que nadie más podía entender. Cada beso, cada abrazo, cada mirada profunda era un recordatorio de que lo nuestro era eterno, aunque el mundo dijera lo contrario. Y en ese instante, sentí que nada podría separarnos jamás, porque lo que compartíamos era más fuerte que cualquier miedo, cualquier distancia, cualquier ausencia. Mientras nos tumbábamos bajo el cielo estrellado, sentí como su respiración se mezclaba con la mía, como si nuestros cuerpos y nuestras almas compartieran un mismo ritmo invisible. El frío de la noche contrastaba con el calor de sus brazos rodeando mi cintura, y cada roce de sus dedos era un recordatorio de que lo nuestro no era pasajero, era real, intenso y profundo. La luna iluminaba su rostro, y sus ojos brillaban con una intensidad que me hacía perder el aliento. Nunca había sentido que alguien pudiera hacerme sentir tan completa, tan comprendida, tan viva. A veces, dijo, con la voz apenas audible, pienso que si esto fuera un sueño, nunca querría despertar. Lo miré, y sentí un nudo en la garganta. Sus palabras eran un espejo de mis propios sentimientos. Lo abracé con fuerza, apoyando mi cabeza en su pecho, y escuché los latidos de su corazón como un tambor que marcaba nuestro propio tiempo, nuestro propio universo. Cada caricia suya, cada roce de sus labios, cada suspiro compartido nos unía más, nos hacía más fuertes, más conscientes de que lo nuestro era una fuerza que nadie podía romper. Al día siguiente, mientras caminábamos por un sendero escondido del bosque, nos encontramos con un pequeño lago rodeado de árboles. La luz del sol reflejándose en el agua nos cegaba un poco, pero sus manos sosteniendo las mías me hicieron sentir segura. Nos sentamos juntos en la orilla, con los pies tocando el agua fría, y él me abrazó por detrás, apoyando su cabeza en mi hombro. «Nunca me había sentido tan feliz», susurró. «Contigo, cada momento se siente como si todo lo demás desapareciera». Lo miré, sintiendo que mi corazón latía con fuerza, y lo abracé con fuerza, sintiendo que su calor podía protegerme de cualquier cosa. Cada instante compartido era un descubrimiento, una mezcla de ternura y pasión, de cuidado y deseo,
que nos hacía sentir que podíamos desafiar cualquier obstáculo mientras estuviéramos juntos. Los días se volvieron semanas, y nuestra rutina secreta se convirtió en una danza constante de emociones. Cada encuentro era un juego de miradas, caricias y risas, y cada momento nos hacía sentir más vivos, más cercanos, más completos. Nos escapábamos a los viejos puentes, a tejados abandonados, a rincones secretos del pueblo que solo nosotros conocíamos. Cada lugar se transformaba en un escenario para nuestro amor, y cada gesto, por mínimo que fuera, estaba cargado de significado. Una tarde, mientras explorábamos un viejo taller de carpintería abandonado, nos sentamos entre herramientas oxidadas y tablas polvorientas. Él tomó mi mano y la sostuvo con fuerza, rozando mis dedos con los suyos, y la electricidad que sentí recorrió todo mi cuerpo. Sus ojos me miraban con una intensidad que me hacía temblar, y yo sentí que podía perderme en ellos para siempre. No sé cómo explicarlo, dijo, con la voz temblorosa. Pero contigo todo se siente más verdadero, más intenso, más hermoso. Lo abracé con fuerza, apoyando mi cabeza en su pecho, y sentí que cada latido suyo era un recordatorio de que lo nuestro era real. Cada beso, cada abrazo, cada suspiro compartido nos hacía más conscientes de la fuerza de nuestro vínculo, de la profundidad de nuestro amor y de la necesidad de estar juntos a pesar de todo. Las noches en la cabaña se volvieron aún más largas y llenas de intimidad. Nos tumbábamos frente a la chimenea, compartiendo secretos, sueños imposibles y deseos que solo nosotros podíamos comprender. Sus dedos recorrían mi espalda, mi cabello, mi rostro con una suavidad que me hacía estremecer, y cada contacto físico era una mezcla de ternura y pasión que nos conectaba más allá de lo físico. Una madrugada, mientras la lluvia golpeaba los ventanales y el viento movía los árboles afuera, nos escapamos al bosque. Caminamos entre la hierba húmeda, compartiendo risas, besos y caricias, y sentí que cada instante nos hacía más conscientes de la intensidad de nuestro amor. Sus manos se entrelazaban con las mías, sus labios encontraban los míos con paciencia, y cada roce fortalecía nuestro vínculo de una manera que no podía describir con palabras. Prométeme algo, dijo, su voz cargada de emoción. Prométeme que nunca dejaremos que nada nos separe. Que siempre volveremos a nosotros, sin importar lo que pase. Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía junto al mío, y susurré. Lo prometo. Siempre. Cada palabra, cada beso, cada abrazo nos hacía más conscientes de que lo nuestro era más que un amor adolescente, era un refugio, un hogar, un secreto que solo nosotros compartíamos. La intensidad de nuestras emociones nos hacía sentir que podíamos desafiar cualquier miedo, cualquier distancia, cualquier obstáculo. Cada instante juntos era un descubrimiento, una mezcla de ternura y deseo que nos hacía sentir vivos y completos. Los días continuaron llenos de aventuras y momentos secretos. Caminábamos por la ciudad vacía al caer la tarde, nos escondíamos en callejones olvidados, y descubríamos tejados y azoteas desde donde podíamos observar el horizonte. Cada lugar se volvía un escenario para nuestro amor, y cada instante compartido estaba cargado de emociones que nos hacían sentir que éramos invencibles mientras estuviéramos juntos. Una tarde, mientras explorábamos un viejo cine abandonado, nos sentamos entre los asientos polvorientos y compartimos un beso largo y lento, sintiendo que cada contacto nos acercaba más. La luz del sol filtrándose por los ventanales iluminaba su rostro, y yo sentí que podía perderme en él para siempre. Cada caricia, cada roce, cada suspiro compartido nos hacía conscientes de la profundidad de nuestro vínculo, de la fuerza de nuestro amor y de la necesidad de protegerlo a toda costa. Esa noche, mientras la luna brillaba sobre la cabaña, nos tumbamos en la alfombra frente a la chimenea, hablando en susurros sobre sueños imposibles y futuros que solo existían en nuestra imaginación. Cada instante era un descubrimiento, una mezcla de ternura y pasión que nos hacía sentir que podíamos vivir para siempre solo con estar juntos. Una madrugada, mientras el viento movía las hojas de los árboles, él me tomó de la mano y susurró. Prométeme que siempre seremos así. Que nada podrá separarnos. Que esto siempre será solo nuestro. Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía junto al mío, y susurré. Lo prometo. Siempre. Mientras las estrellas brillaban sobre nosotros, comprendí que nuestro amor era un refugio, un hogar, un secreto que solo nosotros compartíamos. Cada beso, cada abrazo, cada mirada profunda era una declaración silenciosa de que lo nuestro era eterno, aunque el mundo dijera lo contrario. Y en ese instante, sentí que nada podría separarnos jamás, porque lo que compartíamos era más fuerte que cualquier miedo, cualquier distancia, cualquier ausencia. El amanecer nos encontró todavía abrazados en el claro del bosque, con la humedad de la noche en la hierba y el perfume de la tierra mojada envolviéndonos. El cielo se teñía de tonos rosados y naranjas, y sentí que aquel momento quedaría grabado para siempre en mi memoria. Él apoyaba su frente en la mía, y su respiración se mezclaba con la mía,
creando un ritmo único, secreto, que parecía pertenecer solo a nosotros. Nunca pensé que algo así pudiera existir, susurró, con la voz temblorosa. Contigo todo tiene sentido, incluso lo que antes parecía vacío. Lo miré, sintiendo como mis ojos se llenaban de emoción. Lo abracé con fuerza, sintiendo que su calor podía protegerme de cualquier cosa, que su amor era un refugio que nadie más podía ofrecer. Cada caricia de sus manos, cada suspiro compartido, cada beso robado nos acercaba más, y yo sentía que nuestra conexión crecía con una fuerza que desafiaba cualquier lógica. Durante los días siguientes, la rutina secreta de nuestro amor se convirtió en una danza de emociones y descubrimientos. Nos encontrábamos en rincones olvidados del pueblo, en callejones vacíos, en azoteas que nos permitían observar el horizonte como si fuéramos los únicos habitantes del mundo. Cada gesto, por mínimo que fuera, estaba cargado de significado, un roce de manos, una mirada prolongada, un suspiro compartido. Todo se transformaba en un lenguaje secreto que solo nosotros entendíamos, un recordatorio constante de que lo nuestro era único e irrepetible. Una tarde, mientras explorábamos un campo de flores silvestres, nos tumbamos entre la hierba, dejando que el sol acariciara nuestros rostros. Él me abrazó por detrás, apoyando su barbilla sobre mi hombro, y yo sentí como cada fibra de mi ser se relajaba bajo su toque. La sensación de seguridad que me transmitía era abrumadora, y cada palabra suya, cada caricia, parecía anclarme a un mundo donde nada más importaba que nosotros dos. Quiero que esto dure para siempre, susurró, rozando mis labios con los suyos de manera suave. No quiero despertar nunca de este sueño en el que estamos juntos. Lo miré a los ojos y sentí un nudo en la garganta. Sus palabras resonaban en mi pecho, y comprendí que lo que compartíamos no era solo amor adolescente, sino una conexión que trascendía el tiempo, la razón y cualquier miedo. Lo abracé con fuerza, apoyando mi cabeza en su pecho, y escuché los latidos de su corazón como si fueran un tambor que marcara nuestro propio universo. Las noches en la cabaña se volvieron más intensas y cargadas de intimidad. Nos tumbábamos juntos frente a la chimenea, hablando en susurros sobre sueños, futuros y secretos que solo nosotros podíamos comprender. Sus manos recorrían mi cabello, mi espalda, mis hombros con una delicadeza que me hacía estremecer, y cada roce físico estaba cargado de ternura y pasión, mezclándose en un equilibrio que nos conectaba más allá de lo físico. Una madrugada lluviosa, mientras la tormenta rugía afuera, nos escapamos al bosque cercano. Caminamos entre la hierba húmeda, compartiendo risas, susurros, besos y caricias, y sentí que cada instante nos hacía más conscientes de la profundidad de nuestro amor. Sus dedos entrelazados con los míos, sus labios rozando los míos con paciencia, cada gesto nos acercaba más, nos volvía uno solo en un mundo donde no existía nada más. Prométeme que nunca dejaremos que esto se rompa, susurró, con un hilo de voz cargado de emoción. Que siempre volveremos a nosotros, no importa lo que pase. Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía junto al mío, y susurré. Lo prometo. Siempre. Cada palabra, cada beso, cada abrazo nos hacía conscientes de que lo nuestro era más que un amor adolescente, era un refugio, un hogar, un vínculo que solo nosotros compartíamos. La intensidad de nuestras emociones nos hacía sentir que podíamos desafiar cualquier miedo, cualquier distancia, cualquier obstáculo. Cada instante juntos era un descubrimiento, una mezcla de ternura y deseo que nos hacía sentir completos y vivos. Los días continuaban llenos de aventuras y secretos. Caminábamos por calles vacías al caer la tarde, explorábamos tejados, rincones olvidados del pueblo, y cada momento se volvía un escenario para nuestro amor. Cada gesto, cada caricia, cada mirada era un recordatorio constante de que estábamos hechos el uno para el otro. Nuestra conexión se volvía más profunda con cada instante compartido, y sentíamos que nada ni nadie podría separarnos. Una tarde, mientras nos refugiábamos de la lluvia bajo un porche, sus dedos rozaron los míos accidentalmente, y la chispa que sentimos fue suficiente para que ambos sonriéramos con complicidad. Cada contacto, por mínimo que fuera, estaba cargado de significado, un recordatorio de que nuestro amor no era casual, sino inevitable. A veces siento que todo lo que necesitamos está aquí, susurré, apoyando mi cabeza en su hombro. Solo nosotros y este momento. Él me abrazó con fuerza, apoyando su frente en mi cabello, y sentí como su respiración se mezclaba con la mía, creando un ritmo perfecto que nos unía más allá de las palabras. Cada beso, cada abrazo, cada mirada intensa nos recordaba lo profundo de nuestra conexión, y cómo lo nuestro era indestructible mientras nos perteneciera. Las noches en la cabaña se hicieron aún más largas, llenas de intimidad, risas y susurros. Nos tumbábamos en la alfombra frente al fuego, hablando de sueños imposibles y futuros que solo existían en nuestra imaginación. Cada instante compartido era un descubrimiento, una mezcla de ternura,
pasión y complicidad que nos hacía sentir invencibles mientras estuviéramos juntos. Una madrugada, bajo un cielo iluminado por estrellas, él me tomó de la mano y susurró: «Prométeme que siempre seremos así. Que nada podrá separarnos. Que esto siempre será solo nuestro». Lo abracé con fuerza, sintiendo como su corazón latía junto al mío, y susurré: «Lo prometo. Siempre». Mientras la noche avanzaba y las estrellas brillaban sobre nosotros, comprendí que nuestro amor era un refugio, un hogar, un secreto que solo nosotros compartíamos. Cada beso, cada abrazo, cada mirada profunda era una declaración silenciosa de que lo nuestro era eterno, aunque el mundo dijera lo contrario. Y en ese instante, supe que nada podría separarnos jamás, porque lo que compartíamos era más fuerte que cualquier miedo, cualquier distancia, cualquier ausencia. El amanecer llegó finalmente, tiñendo el cielo de tonos dorados y rosados, y nosotros seguimos allí, entrelazados en la hierba húmeda del bosque, con el corazón latiendo al mismo ritmo, como si cada instante de nuestras vidas hubiera conspirado para llevarnos a ese momento exacto. La brisa suave acariciaba nuestros rostros, y el aroma de la tierra mojada y las flores silvestres nos rodeaba, haciendo que el mundo entero pareciera pequeño, irrelevante, insignificante frente a lo que sentíamos. Era como si nada pudiera tocarnos, como si el tiempo mismo se hubiera detenido solo para nosotros. Lo miré, y sus ojos me reflejaban todo lo que yo sentía: amor, deseo, cuidado, pasión, devoción. En su mirada había un universo entero, un refugio que me ofrecía seguridad, y al mismo tiempo, aventura. Sentí que podía perderme en él para siempre, que su presencia era mi hogar y mi destino al mismo tiempo. «No importa lo que pase», susurré, apoyando mi frente contra la suya. «Siempre te elegiré». Él me sonrió, esa sonrisa que podía derretir cualquier miedo, cualquier duda, cualquier sombra que intentara infiltrarse en nuestro mundo. Sus labios se encontraron con los míos en un beso largo, lento, cargado de todas las promesas que habíamos compartido a lo largo de semanas, de noches secretas, de aventuras robadas. Cada beso era un pacto silencioso de que lo nuestro no era casualidad, sino destino. Cada roce de sus dedos, cada suspiro, cada mirada nos ataba más fuerte, como si nuestras almas hubieran sido siempre una sola. Nos levantamos juntos, caminando de la mano hacia el sendero que nos llevaría de vuelta a la cabaña. La luz del sol comenzaba a inundar el bosque, y la ciudad en la distancia despertaba lentamente, ajena a la magia que nos envolvía. Sentí una mezcla de alegría y gratitud que me llenó por completo. Habíamos encontrado algo que muchos buscan durante toda una vida, algo que ni el tiempo ni la distancia podrían destruir. Al llegar a la cabaña, nos quedamos en el umbral, mirándonos con intensidad, sin necesidad de palabras. Cada gesto, cada respiración, decía más que cualquier declaración. Lo nuestro era un amor que trascendía la juventud, que desafiaba el miedo y que se sostenía en la certeza absoluta de que nada podía separarnos. La cabaña, con sus paredes que habían sido testigo de nuestras risas, nuestros abrazos y nuestras lágrimas, se sentía más que un refugio físico, era nuestro santuario, nuestro espacio sagrado donde podíamos ser completamente nosotros. Nos recostamos nuevamente frente a la chimenea, y mientras las llamas danzaban proyectando sombras sobre las paredes, él me tomó entre sus brazos con la suavidad y la firmeza de quien sabe que ha encontrado su lugar en el mundo. Sus labios se posaron en mi frente, en mi cabello, en mis labios, y cada beso era un recordatorio de que lo nuestro no era efímero, sino eterno. La intensidad de nuestro amor se sentía palpable, casi tangible, llenando cada rincón de la cabaña y cada fibra de nuestro ser. «Contigo aprendí a vivir de verdad», dijo, con la voz temblorosa y cargada de emoción. «Contigo entendí lo que significa entregarse sin miedo, amar sin límites, sentir sin reservas». Lo abracé con fuerza, sintiendo que su calor podía protegerme de cualquier tormenta, y que su amor era el ancla que me mantenía firme en un mundo que muchas veces parecía incierto. Cada instante juntos era un descubrimiento, una mezcla perfecta de ternura, deseo, pasión y cuidado. Todo lo que habíamos compartido, cada risa, cada lágrima, cada susurro secreto, había construido un puente invisible que nos unía más allá de cualquier circunstancia. El día pasó lentamente, pero cada minuto estaba lleno de significados. Caminamos por los senderos del bosque, nos sentamos al borde del lago y dejamos que nuestras manos se entrelazaran sin prisa, saboreando la certeza de que lo nuestro había resistido la prueba del tiempo, del miedo y de las dudas. No necesitábamos palabras, nuestras miradas, nuestros gestos, nuestros cuerpos hablaban con la intensidad de un amor que se sentía destinado a existir. Al caer la noche, nos recostamos nuevamente bajo el cielo estrellado, y sentí como cada estrella parecía brillar solo para nosotros. Su brazo rodeaba mi cintura, su rostro estaba cerca del mío, y el mundo entero desaparecía hasta reducirse a nosotros dos, respirando al mismo ritmo, compartiendo el mismo espacio, el mismo tiempo, el mismo amor. Era un momento perfecto, imposible de describir,
pero que podía sentirse en lo más profundo del corazón. Te amaré siempre, dijo, sus palabras un eco que se mezclaba con el murmullo del viento entre los árboles. No importa dónde estemos, ni qué pase, siempre volveré a ti. Sentí que una ola de emoción me atravesaba de pies a cabeza. Sus palabras no eran solo promesas, eran verdades inscritas en lo más profundo de su ser. Lo miré, y supe que lo que habíamos construido era más que amor, era un pacto silencioso entre nuestras almas, un compromiso que desafiaba cualquier obstáculo. Lo abracé con fuerza, y él me sostuvo igual, como si sostenerme fuera sostener el mundo entero. La noche avanzó y la luna se reflejaba en el lago cercano, iluminando nuestro refugio con su luz plateada. Nos tumbamos juntos, entrelazando nuestras manos y cuerpos, compartiendo silencios que hablaban más que cualquier palabra. El tiempo parecía diluirse a nuestro alrededor, y sentí que podíamos permanecer así para siempre, atrapados en un instante de felicidad absoluta. Nada nos podrá separar, susurré, apoyando mi frente en su pecho. Esto es para siempre. Él sonrió, y en su sonrisa vi reflejada toda nuestra historia, la vulnerabilidad, la pasión, la complicidad, la ternura y la certeza de que habíamos encontrado algo que muchos buscan toda una vida y nunca encuentran. Lo besé suavemente, y él respondió con la misma intensidad, como si cada beso sellara una promesa que trascendería todo. Y así, mientras la noche se fundía con el amanecer y la vida continuaba más allá del bosque, comprendí que nuestro amor era un refugio invencible, un fuego que nunca se apagaría, una fuerza que desafiaría todo obstáculo. Nos pertenecíamos de una manera que nadie más podría comprender, y esa certeza nos llenaba de una felicidad absoluta. Cada suspiro, cada caricia, cada beso era un recordatorio de que lo nuestro era único, eterno, imparable. Nos quedamos abrazados bajo las estrellas, sabiendo que cualquier tormenta que llegara, cualquier distancia que nos separara, no podría romper lo que habíamos construido. Nuestro amor era un secreto sagrado, un vínculo indestructible, un hogar que existía únicamente entre nosotros. Y en esa certeza, mientras la luna iluminaba nuestras siluetas, supe que nada ni nadie podría jamás arrebatarnos lo que habíamos encontrado, un amor absoluto, profundo, infinito, que duraría más allá del tiempo y del mundo mismo. Porque cuando dos almas están destinadas a encontrarse, ninguna fuerza puede separarlas, ningún miedo puede debilitarlas, y ningún tiempo puede borrar la intensidad de lo que sienten. Y en ese bosque, bajo la luz de la luna y el murmullo de la naturaleza, comprendimos que habíamos hallado lo imposible, un amor verdadero, indestructible, eterno.